Pada suatu hari, Tung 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 Saur sedang berkeliling, jualan bakso di jalan yang tampak sepi, tidak ada pembeli. Tiba-tiba Tung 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 Saur terjatuh karena sesuatu. Dia sangat sedih sampai menangis, karena sudah tidak ada yang beli, malah kena musibah lagi. Ya ampun, ternyata itu adalah ulah Don Tol Tol Tol. Dia meletakkan paku di jalanan, sehingga Tung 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 Saur terkena pakunya. Yang mau tralalero tralala bantu Tung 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 Saur like video ini. Yang mau Udindun Madindun bantu Tung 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 Saur, subscribe.